한국어 사랑방. 오늘은 한글의 두 번째 시간 자음을 공부하겠습니다. 오늘의 두 번째 시간 자음을 공부하겠습니다. 한글의 자음은 총1 9 개가 있습니다. En el 19 한글의 자음은 소리가 나오는 입 안의 모양을 본따서 이렇게 5개 한글의 자음은 소리가 나오는 입 안의 모양을 본다서 이렇게 다 개의 글자를 만들었습니다. 자음 그는 혀뿌리가 목을 막는 모양을, 자음 느는 입천장 앞쪽에 혀끝이 붙는 모양을, 자음 무는 다문 입의 모양을, 자음 스는 윗아랫니의 모양을, 자음 응은 목구멍을 본따 만든 글자입니다. En estas cinco consonantes, de izquierda a derecha, vemos más o menos la posición vocal de la que toman forma. A la izquierda del todo, vemos que es un sonido que procede de llevar la parte de atrás de la lengua hacia la garganta. La segunda, de colocar la punta de nuestra lengua en la parte de arriba de la boca. La de medio representa la forma de nuestra boca completa. Después, una más a la derecha, colocamos nuestra punta de la lengua entre los dientes y después la última de todas representa la forma circular de nuestra garganta. 이렇게 다섯 글자를 기본으로 획을 더하거나 변형해서 나머지 자음들이 만들어졌습니다. 이 según estas posiciones vocales se han c r e o n s o n a n t s g e n e r a l e 예를 들어 자음 그에 획을 더해 이러한 자음들이 자음 느에 획을 더하면 이러한 자음들이 자음 무에 획을 더하면 이러한 자음들이, 자음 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 Por ejemplo, aquí en la consonante G, si añadimos un trazo, conseguimos esas otras consonantes. Después, en la segunda línea, vemos cómo, si cambiamos trazos con la consonante N, conseguimos estas otras consonantes. En la tercera línea vemos el mismo caso con la consonante N, después en la cuarta con la S y en la quinta con la consonante N. En el coreano podemos utilizar las consonantes tanto al principio de una sílaba como al final de esta. 알아보겠습니다. Hoy vamos a aprender cuáles son estos tipos de consonantes y el sonido que producen al utilizarse como primera consonante en una sílaba. 한글의 자음은 자음과 모음으로 되어 있는데 En el coreano tenemos las consonantes y las vocales. 하지만 자음은 홀로 소리를 낼수 없습니다. 그래서 자음을 발음할 때 항상 모음을 같이 씁니다. Sin e m b r g o l c o n s o n a n t s en e o r e a n o no pueden sonar solas por sí m i s m a es decir, s i e m e t i e e a c o m p a ñ a d de u a vocal. 지금부터 배울 자음을 발음할 때는 자음의 모음 아를 붙여 발음하겠습니다. Por ello, a partir de ahora, para practicar las consonantes adecuadamente, las vamos a pronunciar junto a la vocal a. Y luego 자음은 발음 방식에 따라 여러 가지로 나눌 수 있는데, Y todos los tipos diferentes de consonantes los podemos dividir de diferentes maneras según su pronunciación. En este caso, las vamos a dividir en tres tipos diferentes. 우선, y ahora vamos a comenzar con esta primera parte. Esta será la primera parte de las consonantes. La primera consonante es la consonante K. La consonante K se empieza a escribir de izquierda a derecha que se continúa con un trazo de arriba a abajo. Al pronunciarla, llevamos nuestra lengua hacia atrás y choca con nuestra parte de atrás de nuestra boca suriva La pronunciación es muy similar a la de la G del español en palabras como gato o amigo. Práctica Practica con la profesora. 가, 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 가. 자음 나 입니다. la siguiente es la consonante na 자음 나는 위에서 아래로 내려 쓰다가 왼쪽에서 오른쪽으로 씁니다. esta consonante na escribe primero con un trazo de arriba abajo que se continúa de izquierda a derecha. 나를 발음할 때는 혀끝이 윗니 뒤에 입천장에 되었다 떼면서 소리 냅니다. al pronunciar esta consonante na Llevamos la punta de nuestra lengua hacia la parte superior de nuestra boca. Y en este caso, al pronunciar, es inevitable hacer un sonido mucho más nasal. 스페인어에서, nube n", n", Se parece bastante a la pronunciación que tenemos en el español de la N, que vemos en palabras como nube o vino. 선생님을 따라해 보세요. p r 나나나나나나나나나나나나나나나나나나나나나나나나나 e 위에서 아래로 내려다가 왼쪽에서 오른쪽으로 씁니다. a escribir esta consonante ta, hacemos primero el trazo superior de izquierda a derecha y un trazo de abajo, de nuevo de derecha. 발음할 때 혀의 위치는 나 소리와 비슷합니다. 혀끝을 윗니 뒤에이천장에 대었다 떼면서 공기를 터트리면서 소리냅니다. En este caso, la pronunciación es muy similar a la que habíamos visto anteriormente con na. La posición vocal es muy similar, es decir, ponemos la punta de nuestra lengua en la parte superior de nuestra boca y soltamos y producimos el sonido con esa presión. En la pronunciación de na veíamos cómo era un sonido nasal, sin embargo, en este caso no lo es. De, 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 solle, o, e en el español se parece bastante al sonido de la D. Encontramos en palabras como doble o cádiz. Practicamos con la profesora. Da, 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 da. 자음 라입니다. La siguiente es la consonante la. 라는 먼저 가를 쓰고 다음에 다를 씁니다. Para escribirla hacemos primero el signo de la ga y después el signo de ta. 발음할 때 혀의 위치는 다와 비슷합니다. 혀 끝이 윗니 뒤에 입천장에 가볍게 대었다 떼면서 발음합니다. La posición vocal que tenemos en esta consonante es muy similar a las anteriores. Ponemos la punta de nuestra lengua y presionamos levemente contra la parte superior de nuestra boca, produciendo de esa presión el sonido. En el español podemos comparar esta consonante con la L que encontramos en palabras como labio o con la R que encontramos en palabras como naranja. 선생님을 따라해 보세요. p r a c t 다음은 자음 마입니다. La s i g u i e n 위에서 아래로 쓰고 다음에 가를 쓴 다음 En la consonante Ma hacemos primero un trazo de arriba abajo, después hacemos el mismo trazo que hacíamos con la consonante K y después hacemos otro trazo abajo de izquierda a derecha. Es una pronunciación que se produce al cerrar y abrir la boca. Es un sonido bastante nasal En el español podemos compararlo con el sonido de la M que encontramos en palabras como madre o número Practicamos con la profesora Ma, ma 마마 마. 다음은 자음 바입니다. La siguiente es la consonante pa. 자음 바는 위에서 아래로 두번 쓰고 왼쪽에서 오른쪽으로 두번 씁니다. Para escribir la consonante pa, hacemos primero los dos trazos de arriba abajo, primero el de la izquierda, y después el de la derecha. Y después los trazos que van de izquierda a derecha. Esos trazos horizontales más cortos, escribimos primero el de arriba y después el de abajo. 비슷하고, la posición de los labios y la boca es muy similar a la que habíamos visto anteriormente con Ma. Es decir, debemos cerrarlos para poder pronunciarla. De nuevo, aquí la diferencia es que con Ma teníamos un sonido nasal y Pa no es un sonido nasal. Bebe, be. ube, en el español tenemos sonidos similares en BB, que sería el sonido de la B, o en Vaca, que sería el sonido de la V. Practicamos con la profesora. 바, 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 바. 다음은 자음 사입니다. La es la 자음 사는 위에서 왼쪽 대각선으로 쓰고 다음에 오른쪽 대각선으로 씁니다. Para escribir esta consonante sa, hacemos primero un trazo que va desde arriba hacia la izquierda y después el segundo trazo que la corta y va hacia la derecha. Esta pronunciación... Es un sonido que se produce al levantar la parte delantera del paladar y dejar que el aire pase entre la lengua y el paladar. Podemos pronunciarla como si fuera la S del español, pero de una manera bastante más suave y más frágil. Practicamos con la profesora. 자사사 다음은 자음 자입니다. La siguiente es la consonante 자. 자음 자는 왼쪽에서 오른쪽으로 쓰다가 왼쪽 대각선으로 씁니다. 그리고 다시 오른쪽 대각선 밑으로 씁니다. Al escribir esta consonante cha, hacemos primero un trazo de izquierda a derecha y a partir de ese trazo hacemos un trazo hacia abajo en dirección a la izquierda y después otro hacia la derecha. En la pronunciación de esta consonante, frotamos ligeramente con la parte delantera de la lengua. esa parte dura del paladar. 음 사보다는혀가 닿는 부분이 살짝 뒤로 갑니다. a diferencia de la consonante anterior z esta consonante z debemos de llevar un poquito la lengua hacia atrás. 이 발음은 스페인어에는 없는 발음인데 영어의 j u m 발음할 때 나는 z의 발음과 비슷합니다. Porque esta consonante no la encontramos en e español. Podemos compararla con el sonido que tiene la J en el inglés, con palabras como jump. Practicamos con la profesora. 자, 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 자. 입니다. La siguiente es la consonante an. 안은 시계 반대 방향으로 동그라미를 그리듯이 씁니다. Al escribir esta consonante, simplemente hacemos un círculo en la dirección contraria a las agujas del reloj. 이자음은 목구멍에서 나오는 소리입니다. Este es un sonido que proviene de la garganta. 모음에서 공부했던 것과 같이 자음 음은 Sin embargo, como habíamos visto anteriormente, si este sonido precede al de una vocal, vemos cómo no tiene sonido alguno. Por ejemplo, si juntamos esta consonante y después colocamos una A al lado suya, simplemente lo pronunciaríamos como a. 그러나, ang Sin embargo, esta consonante sí que adquiere un sonido al utilizarse como última consonante de una sílaba, lo cual veremos en una siguiente clase a la hora de estudiar estas últimas consonantes. Practicamos c o 아, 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 아. 지금까지 자음 9개를 공부했습니다. h a s t 9 consonantes. 두 번씩 읽으면서 정리해 보겠습니다. 따라해보세요. Vamos a repasarlas mientras las leemos dos veces. Practicamos con la profesora. La 마, 마, 바, 바, 사, 사, 아, 아, 자, 자. 여기에서 가, 다, 바, 자. 이네 자음은 단어의 첫 소리에 올때 강하게 발음됩니다. 그래서 다음 시간에 배울 자음 소리와 외국인들이 자주 헷갈린다고 이야기합니다. 그러니까 각 발음 방법의 차이를 Entre todas estas consonantes, las consonantes k, ta, pa y cha, como hemos señalado aquí, son unas consonantes que, a oídos de los extranjeros, al ser la primera consonante de una palabra, pueden llegar a sonar bastante más fuertes. En otras clases, vamos a dar otro tipo de consonantes con las que podemos llegar a confundir estos sonidos al pronunciarse de manera algo diferente. Por ello, es bueno aprender bastante bien estas diferencias entre los sonidos para no confundirlas. 번째, 번째 Hasta aquí hemos estudiado la primera parte de las consonantes. En clases posteriores estudiaremos la segunda y la tercera parte. 끝까지 보시느라 수고하셨습니다. 감사합니다. Por ver video hasta el final. 다음에 만나요. Y nos vemos en la